Dans cette séance, on va traiter un exercice d'application. La société Sobra, assujettie partiellement à la TVA, a réalisé au titre de l'exercice 2017 un chiffre d'affaires composé comme suit. Les ventes au Maroc, chiffre d'affaires imposable. Alors, le montant du chiffre d'affaires, 500 000. Les ventes à l'étranger est un chiffre d'affaires ولا une activité exonérée avec droit à déduction, بواحد le chiffre d'affaires ديال 320 000. La concession de brevets au Maroc est une activité imposable à la TVA, ب le chiffre d'affaires ديال 120 000. Et la location nue d'un immeuble est une activité hors champ ديال la TVA, بواحد le chiffre d'affaires ديال 282 000. Alors, pendant le premier trimestre 2018, elle a effectué les opérations suivantes. Les encaissements de l'entreprise فهاد les trois mois janvier, février et mars sont les suivants. Ventes au Maroc, des chiffres d'affaires ديال les ventes à l'étranger, aussi des chiffres d'affaires réalisés ب la concession de brevets et la location nue ديال l'entreprise. Alors, l'entreprise aussi elle a réalisé des cessions des immobilisations d'une machine et d'un ordinateur. هاد les données ديال la cession غادي يعاونونا باش نديرو la régularisation ديال la TVA وغادي نحسبوا la TVA à reverser. هاد la régularisation ديال la TVA شرحناها بالتفصيل ب la vidéo اللي قبل ودرنا فيها des exemples، ودابا غادي نديروها en application في هاد l'exercice ديال l'application. Alors, les décaissements ديال l'entreprise هما achat de matières premières, des achats fournitures de bureau et frais généraux globaux. Aussi, l'entreprise a réalisé des acquisitions, des immobilisations, acquisition d'une machine, d'une voiture et d'une camionnette. Le travail à faire, c'est que on va calculer le prorata applicable en 2018 en utilisant les données ديال les chiffres d'affaires en 2017. On va calculer la TVA, pardon, le prorata applicable 2018. Aussi, on va calculer la TVA due au titre du premier trimestre 2018 selon les deux régimes en vigueur. حنا في هذا l'exercice, on va calculer غير le régime ديال les encaissements. غادي نقتصروا على هذا le régime باش la vidéo ما تطولش. Alors, les données هما le taux ديال la TVA هو le taux normal ديال 20%. Aussi, la société accorde un délai de 30 jours sur 50% de ses ventes au Maroc. Il bénéficie d'un délai de 30 jours sur 50% de ses achats de matières premières. Alors, بما اننا غادي نخدمو ب le régime des encaissements، غادي نردو البال هاد les données هذا ان les ventes ديال l'entreprise و les achats ديالها ديال matières premières راهم réglés غير 50% au comptant و 50% كتبقى dette sur 30 jours. Alors, باش غادي نبداو بال calcul ديال le prorata applicable en 2018. غادي نستعملو هاد les données ديال 2017. Alors, والطريقه باش غادي نحسبو هي la formule suivante: prorata égale chiffre d'affaires imposable en TTC plus le chiffre d'affaires exonéré avec droit à déduction plus la TVA fictive divisé par le numérateur، اللي هو هذا البسط هذا كله، le total ديالو هو le numérateur، plus le chiffre d'affaires exonéré sans droit à déduction plus le chiffre d'affaires hors champ ديال la TVA. Alors, في هذا l'exercice عندنا le chiffre d'affaires imposable هما les ventes au Maroc بهاد le chiffre d'affaires ديال 500 000، وعندنا la concession de brevet au Maroc بهاد le chiffre d'affaires ديال 120 000. هاد les deux chiffres هما les chiffres imposables وهما اللي غادي نكتبوهم هنايا، هما هادو. Alors, غادي نضربوهم في 1.2 باش نلقاوهم en TTC، plus le chiffre d'affaires exonéré avec droit à déduction. Alors, في هاد l'exemple, le chiffre d'affaires exonéré avec droit à déduction هما هاد les ventes à l'étranger. Le chiffre d'affaires, le montant ديالو هو 320 000، هي اللي غادي نحطوها هنايا 320 000، plus هاد la TVA fictive. شنو هي؟ هي le calcul ديال la TVA ب le taux ديال 20% على هاد le chiffre d'affaires exonéré avec droit à déduction. Le chiffre d'affaires fois le taux ديال la TVA هو 20% divisé par le numérateur plus le chiffre d'affaires hors champ ديال la TVA. Alors, le chiffre d'affaires hors champ de la TVA في هاد l'exercice هو la location nue ديال l'immeuble بهاد le montant هذا، هو اللي غادي ناخدوه وغادي نحطوه في هاد البلاصه. Alors بالنسبه ل chiffre d'affaires exonéré sans droit à déduction ما كاينش في هاد l'exercice، يعني égal à zéro. غادي نديرو les calculs وغادي نلقاو le prorata égal 24%. Alors دابا حسبنا ال prorata، غادي ندوزو غادي نديرو le tableau ديال calcul ديال la TVA facturée. Alors علاش غادي نعتمدو pour calculer la TVA facturée؟ غادي نعتمدو على هاد les données ديال les encaissements في le premier trimestre 2018. Alors هنا بما ان هاد le chiffre d'affaires هو imposable، يعني هذا غادي نحسبو عليه la TVA. Les ventes à l'étranger هو exonéré، يعني هاد les chiffres d'affaires هادو ما غاديش نحسبو عليهم la TVA facturée. La concession de brevet قلنا activité imposable à la TVA، يعني هاد les chiffres d'affaires غادي نحسبو عليهم la TVA facturée. بالنسبه la location nue هما des activités hors champ de la TVA، يعني ما غاديش نحسبو عليهم. Les seules activités اللي غادي نحسبو عليهم la TVA facturée هما les ventes au Maroc و la concession de brevet. Alors كيفاش غادي نحسبو؟ باش نحسبو هاد la TVA facturée خصنا نردو البال لهاد l'observation هادي، ان l'entreprise راها كتعطي des délais ولا des dettes les clients ديالها sur 30 jours sur 50% de ses ventes. يعني غنبدا كل شهر نحسب ناخد غير 50% في le montant ونخلي 50% في الشهر الجاي. وفيفري مثلا ناخد 50% من هاد le montant و 50% ندوزو لمارس، ومارس غادي ناخدو غير 50% ديال هاد ال chiffre d'affaires هذا. Alors كيفاش غادي نديرو؟ هنا في هاد le tableau غادي نحطو un budget ديال les encaissements ديال les ventes. غادي نديرو des ventes en janvier، février et mars. Alors هنا عندنا في les ventes بالنسبه لجانفيي كان le montant هو هذا le montant 85000، غادي ناخدو منو غير 50%، يعني 85000 fois 50% اللي هو le montant اللي réglé au comptant، pardon، 85000 fois 50% هو هذا le montant 42600، هو le montant اللي réglé au comptant، و 50% غادي نخليوها le mois février، يعني 50% غادي نحطوها في جانفيي و 50% غادي نحطوها في فيفري. كذلك بالنسبه le mois février غادي ناخذ 50% من هذا ال chiffre d'affaires اللي كاين في février. Alors شنو ال chiffre d'affaires اللي عندنا؟ هو 82400. Alors ناخذ 82400 fois 50%. Alors هاد le montant 50% غادي نديروه هنايا في فيفري، و 50% اللي بقات غادي نديروها في مارس، اللي هي بالنسبه la dette اللي بالنسبه لل client، هاد ال créance اللي عندنا على ال client. Alors وبالنسبه لمارس غادي ناخدو le chiffre d'affaires ديال مارس هو هذا، وناخدو منو غير 50% وغادي نحطوها في مارس، و 50% اللي بقات عاوتاني حتى le mois avril. Alors طريقه le calcul ديال les chiffres d'affaires هادو غير les chiffres d'affaires، مازال ما حسبناش la TVA. هادو غير les chiffres d'affaires اللي غادي نحسبوا عليهم la TVA. كناخذوا la partie ديال chiffre d'affaires اللي هي réglée au comptant، puisque حنا دابا خدامين ب le régime des encaissements. ندوزو la deuxième activité اللي هي imposable la TVA، كاين les concessions de brevet. Alors بالنسبه concession de brevet غادي نخليو les montants كيما هما لان كلشي réglé au comptant. Alors au total هنايا غادي نجمعو le total في جونفيي ديال les chiffres d'affaires réalisés و réglés au comptant في جونفيي، وغادي نجمعو le total ديال les chiffres d'affaires réalisés et réglés في فيفري، وكذلك في مارس les chiffres d'affaires réalisés et réglés، يعني ما غاديش نعتمدو على les créances. Alors لان ال régime des encaissements راه شرحنا في les vidéos اللي قبل كيعتبر غير la partie ديال les chiffres d'affaires اللي هي réglée au comptant. بالنسبه la TVA facturée غادي ناخدو le total وغادي نضربو في le taux normal ديال 20%. ناخدو par exemple بالنسبه لجونفيي عندنا le total ديال les encaissements هو هذا، وغادي نضربو في le taux normal ديال 20% وغادي يعطينا le montant ديال la TVA facturée. ناخدو exemple اخر في فيفري، غادي ناخدو le total ديال les encaissements في فيفري وغادي نضربوها في le taux normal ديال 20% وغادي نلقاو le montant ديال la TVA facturée في هاد le mois هذا. Alors بالنسبه les ventes سالينا معاهم، غادي ندوزو la régularisation ديال la TVA sur les cessions des immobilisations. Alors شنو قلنا على les cessions des immobilisations؟ قلنا une immobilisation ملي كتكون cédée وهي ما كملاتش au sein de l'entreprise 5 ans، راه حنا خصنا نديرو لها une régularisation اللي هي غادي ناخدو la TVA récupérable ديال هاد l'immobilisation calculée sur le montant d'acquisition وغادي نضربوه في n sur 5. N هي le nombre d'années اللي بقات لها باش تكمل 50. Alors نقراو بخصوص la machine. عندنا il s'agit de la cession d'une machine acquise en 2016 pour 90 000. Alors نشوفوا هاد ال machine هادي واش كملات 5 سنين au sein de l'entreprise. Alors حنا دابا في l'année 2018 وهي acquise في l'année 2017. Alors 2017, 2010, pardon, 2016, 2017 et 2018 هي 3 ans. Alors شحال بقات لها باش تكمل 5 ans؟ بقات لها 2 ans. Alors غادي ناخدو هاد le montant هذا fois le taux، هذا le montant ديال l'acquisition fois le taux normal ديال la TVA هو 20% fois n اللي هي 2 ans divisé par 5 باش غادي نلقاو هاد le montant هذا. Alors هاد le montant ديال la machine. Alors غادي نشوفو في le calcul كيفاش غادي نديرو. قلنا le montant d'acquisition هي 90 000، غادي نضربوها في le taux ديال la TVA وغادي نضربوها في 2 ans divisé par 5 لان بقات لها 2 ans باش تكمل 50 au sein de l'entreprise، وغادي نلقاو le montant ديال la TVA à reverser. Alors ندوزو l'immobilisation الثانية هي l'ordinateur. Il s'agit de la cession d'un ordinateur acquis en 2017 pour 6000. Alors غادي نشوفوا هاد l'immobilisation، هاد l'ordinateur شحال دوز عندنا au sein de l'entreprise. Alors دوز عندنا 2017 و 2018. Alors دوز عندنا 2 ans، بقات له 3 ans، وهذا le montant ديال l'acquisition 6000. كيفاش كنحسبوا la TVA à reverser؟ هنايا كنديروا le montant ديال l'acquisition 6000 fois le taux ديال la TVA 20% fois شحال les années اللي بقاو له باش يكمل 5 ans، بقاو له 3 ans، divisé par 5. هاد la formule وهاد الطريقه ديال régularisation والطريقه ديال ال calcul ديال la TVA à reverser راه شرحناها مزيان في la vidéo اللي قبل. اللي ما فهمهاش ارجع la vidéo اللي قبل عاد يجي يكمل معنا l'exercice. Alors le montant هنايا هو هذا 720، هو هذا le montant à reverser concernant la cession ديال l'ordinateur. Alors هنا حسبنا دابا la TVA facturée، حسبنا la TVA à reverser. غادي ندوزو دابا les décaissements. غادي نحسبو la TVA récupérable sur les charges et la TVA récupérable sur les immobilisations. Alors حنا دابا غادي نوليو نحتاجو هاد le tableau ديال les décaissements. عندنا les achats de matières premières. غادي نبداو بالطابلو ديال les achats de matières premières. غناخدو en considération هاد le données هذا: l'entreprise bénéficie d'un délai de 30 jours sur 50% de ses achats en matières premières. Alors قالك هنا في les achats l'entreprise كتخلص au comptant غير 50% و 50% حتى الشهر الجاي، و حتى فيفري كتخلص فيه 50% من هاد le montant و 50% كدوزو شهر مارس. مارس كذلك كتخلص فيه غير 50% و 50% الاخرى غادي تبقى le mois avril. Alors نبريزونتيو بعدا le tableau ديال les décaissements. غادي نبداو premier tableau concerne les achats. Alors le montant ديال l'achat في جانفيي هو 56 400. Alors 56 000، ناخدو ال calculatrice، 56 400 fois 50% غادي تعطينا هو le montant 50% اللي غادي ناخدوه في جونفيي اللي هو réglé au comptant، و 50% الاخرى غادي نخليوها لفيفري. كذلك في les achats ديال فيفري غناخدو غير 50% من le montant و 50% غادي نخليوها le mois mars. وبالنسبه le mois mars غناخدو 50% من les achats و 50% الاخرى غادي تبقى، ما غاديش تحط في هاد le tableau، غادي تبقى le mois avril. Alors بالنسبه le calcul ديال la TVA récupérable sur charges، هنايا ملي كنكونو كنتريتيو les charges ولا TVA récupérable sur charges، هنا كنوليو نفكرو في le prorata، واش خصنا نخدمو le prorata ولا ما خصناش نخدمو هنايا le prorata. Alors نرجعو l'exercice وغنحاولو نلاحظو مزيان شنو كاين. Alors بالنسبه les types ديال les activités de l'entreprise، كاينين les ventes au Maroc، les ventes à l'étranger. هاد les activités كيحتاجو des achats de matières premières. وبالنسبه concession de brevet، alors l'entreprise عندها واحد le brevet دايره له concession وكتخلص عليه كل شهر بحال الشكل ديال location، المهم كتسمى concession de brevet. هاد la concession de brevet اكيد ما كتحتاج des matières premières، هي بحال location، يعني ما كنحتاجوش فيها des matières premières باش نديرو هاد la concession. بالنسبه location nue، l'entreprise عندها des immeubles وكتكريهم خاويين، يعني راه ما كتحتاجش فيهم des achats ديال matières premières. Alors هاد la charge هادي ديال achat de matières premières راه كنحتاجوها غير les ventes imposables ou la vente exonérée avec droit à déduction. Alors ترجعوا les vidéos اللي قبل بالنسبه للناس اللي ما شافوهاش، قلنا la déduction est totale concernant les achats ou les charges réalisées pour des activités soit imposables à la TVA ولا exonérées avec droit à déduction. Alors ملي كتكون واحد la charge متعلقه غير ب les activités اللي هما imposables ou exonérées avec droit à déduction، alors هنا la déduction ديال la TVA كتكون totale، يعني ما كنحتاجوش le prorata في هاد le cas. Alors هنا في le tableau خدينا ال total ديال les encaissements، ديال les décaissements ديال les achats، وضربناها في la TVA 20% ولقينا la TVA récupérable sur charges. هنا ما احتاجيناش le prorata نهائيا، لان هاد la charge هادي اولا هاد les achats هادو متعلقين ب l'activité imposable ou l'activité exonérée avec droit à déduction، داكشي باش حنا ما احتاجيناش le prorata. هنا ندوزو les autres charges، عندنا l'achat ديال fournitures bureau، عندنا les frais généraux globaux. بالنسبه les achats de fournitures bureau، نرجعو l'exercice، هاد les achats de fournitures bureau، les frais généraux هما واحد les charges، مثلا fournitures bureau كاين les papiers، les stylos et cetera. هاد les fournitures bureau راها كنحتاجوها ولا كيحتاجوها الموظفين في les bureaux ديالهم باش يخدموا على هاد les activités كاملين اللي هما imposables، exonérées avec droit à déduction، هادي كذلك imposable، وهادي hors champ de l'application. Alors قلنا ملي كتكون une charge، وقلنا هادشي في les vidéos اللي قبل، pour هي réalisée pour des activités اللي هما يا soumises à la TVA ou non soumises à la TVA، alors هنايا هاد la charge هادي عندنا الحق في la déduction partielle ديالها، يعني غير عندنا الحق نحسبوا la TVA récupérable sur charges ديالها غير ب le taux ديال le prorata. Alors كيفاش غادي ناخدو بعدا هاد les montants هادو ديال achat fournitures، frais généraux globaux، هاد les montants هادو وغادي نحطوهم هنا في le tableau كيف ما محطوطين في l'exercice. Le total غادي نحسبو هو هذا، وغادي هاد le total هذا ما غاديش ناخدو عليه la TVA récupérable كامله، وانما غادي ناخدو غير بهاد le taux ديال le prorata ديال 80%. Alors هو اللي لقينا هنايا هو 80% ديال prorata، alors هو هذا اللي غادي ناخدو. نتاكدوا بال calculatrice. Alors عندنا le montant هنا total ديال les achats fournitures bureau و les frais généraux globaux هو 35400 fois le taux ديال la TVA، هادي ضروريه، le taux normal 20%، وغادي نضربوها fois le taux ديال le prorata حيت هنا la déduction partielle. Alors غادي نلقاو هنا le montant ديال la TVA à retenir في la TVA récupérable sur charges هو هذا le montant. نتاكدوا من la TVA ديال février. Alors عندنا les achats de fournitures de bureau هو 6800 plus les frais généraux ديال 24800، غادي تعطينا هاد le total هذا 31600، وغادي نضربوها في le taux ديال la TVA، le taux normal 20%، و غادي نضربوها من بعد في le prorata ديال 80%، وغادي نلقاو هنايا le montant à retenir ديال la TVA récupérable sur charges على هاد les achats fournitures bureau et les frais généraux globaux. Alors طريقه ال calcul كنتمنى تكون باينه. غادي ندوزو le calcul ديال la TVA récupérable sur les immobilisations. هنايا غادي نحتاجو le tableau ديال. Les acquisitions des immobilisations. عندنا l'acquisition d'une machine, عندنا l'acquisition d'une voiture de tourisme وعندنا l'acquisition d'une camionnette. Alors بالنسبة l'acquisition d'une machine، غادي نفكروا واش غادي نديروا la déduction totale ولا غادي نحتاجوا le prorata هنايا. Alors قلنا هاد l'acquisition، هاد la machine هادي فاش كنحتاجوها؟ اينا activité de l'entreprise فاش كنحتاجوها؟ Alors باينه كنحتاجوها في les ventes au Maroc و les ventes à l'étranger. بالنسبه concession de brevet ولا location، حنا راه ما غاديش نحتاجو une machine باش نديرو location ولا نديرو concession لواحد le brevet ديالنا. حنا كنحتاجو les machines باش نبرودويو des produits اللي هما يا vente au Maroc ou vente à l'étranger. Alors, l'acquisition concerne les activités soumises à la TVA et les activités exonérées avec droit à déduction. في هاد le cas قلنا la déduction كتكون totale. Alors ما غادي نحتاجوش TVA في هاد le cas هذا. غادي ناخدو le montant total ديال l'acquisition هو 40,000. غادي ناخدو هنايا في le tableau ديال les acquisitions، في la machine غناخدو le montant ديال l'acquisition كامل، يعني عندنا الحق في la déduction totale حيت هاد l'acquisition concerne les activités soumises à la TVA ou les activités exonérées avec droit à déduction. نشوفو بالنسبة la voiture. Alors بالنسبة la voiture، عندنا le montant ديال l'acquisition هي 60,000. Alors 70,000, pardon. Alors 70,000، قلنا بالنسبة la voiture de tourisme، alors نرجعو هنايا، قلنا بالنسبه la voiture de tourisme ما غاديش نحسبوا عليها la TVA. علاش؟ لان ال voiture de tourisme هي كتدخل في les charges ب le montant TTC وما عندناش le droit في la récupération ديال la TVA ديالها. Alors قلنا بلي voiture de tourisme و les frais de déplacement هما les charges اللي ما عندناش الحق في la récupération ديال la TVA ديالهم، انما كيدخلوا في la classe 6 ب le montant ديال TTC ديالهم. يعني ما غاديش نحسبوا هنايا على la voiture de tourisme، ما كنحسبوش عليها la TVA récupérable، غادي نبقاو عاقلين عليها. Alors ندوزو عندنا troisième acquisition هي l'acquisition d'une camionnette réglée par chèque. Alors هاد la camionnette هذا غادي نرجعو نطرحو السؤال على راسنا، فاش كنحتاجوها؟ واش كنحتاجوها في l'activité ديال les ventes au Maroc ولا les ventes à l'étranger ولا la concession de brevet ولا la location؟ Alors camionnette اكيد ما كنحتاجوهاش باش نديرو la concession ال brevet او لا نديرو location ديال les meubles. Alors حنا كنحتاجوها غير pour réaliser هاد les deux activités هادو، activité imposable à la TVA ou activité exonérée avec droit à déduction. Alors في le cas عندنا le droit في la déduction totale ديال هاد la TVA récupérable sur l'acquisition ديال هاد la camionnette. Alors غناخدو le montant total ديال l'acquisition اللي هو 90,000. Alors ناخدو le montant total ديال l'acquisition ديال ال camionnette. هنا les totaux ديال les acquisitions غادي نضربوهم مباشره في 20% وغادي نلقاو la TVA récupérable sur immobilisation. ناخدو exemple بال calculatrice، و 8000 هو la TVA récupérable sur l'acquisition ديال la machine. وقلنا la voiture ما غاديش نحسبو عليها لانها كتدخل ب le TTC في les charges وما عندناش le droit ديال la récupération ديال la TVA. وعندنا بالنسبه la camionnette غادي ناخدو le montant ديال l'acquisition اللي هو يا 90,000 وغادي نضربو في le taux ديال la TVA 20% وغادي نلقاو 18,000 هو la TVA récupérable sur l'acquisition ديال هاد ال camionnette. Alors قلنا ما احتاجيناش في هاد le tableau la TVA، pardon، ما احتاجيناش le prorata parce que هاد les acquisitions، soit ال machine soit ال camionnette، ils concernent des activités اللي هما يا imposables à TVA et exonérées avec droit à déduction. في هاد le cas قلنا كناخدو la déduction totale وما كنستعملوش le prorata. Alors هنا حسبنا la TVA facturée، حسبنا la TVA à reverser وحسبنا. La TVA récupérable sur charge بالنسبة les achats ou les autres charges، وحسبنا la TVA récupérable sur les immobilisations بالنسبة les acquisitions. Alors ما علينا دابا الا نحسبوا la TVA due ونبريزونتيو le tableau ديال budget de la TVA. Alors عندنا في première ligne la TVA facturée. ملي غادي نجيبو la TVA facturée، هو ال premier tableau اللي حسبنا la TVA facturée ديال janvier et février et mars. هاد les TVA هادو باش تبان، هاد les 3 TVA هنايا هما اللي غادي ناخدوهم وغادي نحطوهم في le tableau ديال la TVA due. هما هاد les 3 TVA facturées، و le montant هنايا هو 48340. بالنسبه la TVA à reverser، alors la TVA à reverser هنايا عندنا 6000، pardon، عندنا 7200 في جونفيي وعندنا 720 في مارس، هما اللي غادي ناخذوهم وغادي نحطوهم هنايا. La somme ديال هاد les deux TVA à reverser، وغادي نحطو le total هنايا. بالنسبه la TVA récupérable sur charges، غادي نرجعو la TVA على les décaissements وغادي ناخدو la TVA récupérable sur charges. بالنسبه les achats، غناخدو هاد les 3 TVA في le mois janvier، février et mars وغادي نحطوهم في هاد le tableau هادو. La somme ديالهم غادي نحطوه هنايا. بالنسبه la TVA récupérable sur charges على les autres charges، غادي ناخدو هاد les 3 montants هادو ديال janvier، février et mars وغادي نجمعوهم هنايا، نديرو la somme وغادي نديرو le total هنا. غادي ناخدو la TVA récupérable sur les immobilisations، هي هادي. غناخدو 8000 بالنسبه لجونفيي وغادي نزيدو عليها 18000 بالنسبه لمارس وغادي ناخدو le montant total ديال 26000 وغادي نحطوه هنايا. Alors كيفاش غادي نحسبو la TVA due؟ غادي ناخدو la TVA facturée، نرجعو la formule اللي درناها من قبل ودرناها في الفيديو اللي قبل، plus la TVA à reverser moins la TVA récupérable sur charge moins la TVA récupérable sur les immobilisations. Alors نتأكدو بال calculatrice. Alors le montant ديال la TVA facturée plus la TVA à reverser moins la TVA récupérable sur les charges moins la TVA récupérable sur les immobilisations. عطاتنا هنايا le montant بال moins، يعني هذه ماشي TVA due وانما le crédit ديال la TVA. ملي كيعطينا le montant بال moins، c'est un crédit de TVA ديال 14252. Alors le calcul ديال la TVA سالا و l'exercice كملناه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من la vidéo et n'hésitez pas de s'abonner et j'aime et partage la vidéo et la prochaine séance ان شاء الله.